Мэҥэ Хаҥалас улууһун Аллара Бэстээх бөһүөлэгэр транспорт техникумугар бырааттыы Семен уонна Николай Петровтар бириистэригэр оҕолорго аналлаах тустууга республика аһаҕас турнира ыытылынна. Бырааттыы Семен уонна Николай Петровтар эдэр ыччаты спорка уһуйан эт-хаан өттүнэн сайдалларыгар элбэх сыраларын уурбут дьоннорунан биллэллэр. Улууска тустуу көрүҥэ сайдыытыгар улахан сүдү кылааты киллэрбит, Мэҥэ Хаҥалас улууһугар тустуу оскуолатын төрүттээччилэринэн биирдэстэринэн буолаллар. Улууска тустуу көрүҥэ күүскэ сайдан, оҕолорго дьарыктаналларыгар сөптөөх усулуобуйа тэриллэн болҕомто ууруллар. Биһиги оттон биир саамай сүрүн сыалбыт-сорукпут буолар бу бэйэбит оскуолабытын төрүттээбит өр сылларга бу оскуолабыт хайдыытыгар бэйэлэрин үлэлэрин, өйдөрүн-санааларын, күүстэрин-уохтарын уурбут дьоммут ааттара ааттатылла туруохтаах. Бүгүҥҥү турнирга 2 3 2 6 сыл төрүөх уолаттар кииристилэр. Уопсайа сэттэ улуустан 15 ыйааһыҥҥа 151 күрэхтэһээччи кэлэн күөн көрүстүлэр. Төрөппүттэр, ыалдьааччылар долгуйан кыттааччыларга күүс-көмө буоланнар үрдүк көрдөрүүлэри ситистилэр. Күрэхтэһии бэрт тыҥааһыннаахтык ааста. Оҕолор бэлэмнээхтэрин, биир-биир кыраһыабай быраҕыылары көрдөрдүлэр. Бу турнир улууска иккис күрэхтэһиинэн буолла. Бу Мэҥэ Хаҥаласка иккис үлэн ыытыллар. Майаа буолбута уонна билим бэстээх иккис үлэн буолар. Пунктар сүүрбэ сэттэ 29 күннэригэр Хаха сирин күрэх күрэҕэ Папа Спинин бириһигэр бу возрастка Дьуоса куоракка Триумф комплекска буолуоҕа. Онно бэлэмнии курдук бу мэҥэлэр биһиги 2003 сыллаах уоттарга күрэҕи тэрийэн ыттыбыт. Аны тэҥҥэ үчүгэй күрэхтии түмүктэннэ. Тустуу спорт көрүҥэ саҥа тыынынан киирэн, элбэх оҕо сөбүлээн дьарыктанан, эт-хаан өттүнэн сайдан, оҕолор кыра эрдэхтэриттэн спорка сыстан, чөл, доруобай туруктаах буолалларыгар маннык күрэхтэһиилэр кынаттыыллар. Бу спорт политика буолбатах, спорт именно дьону сомоҕолуур, ыччаты үчүгэй суолга таһаарар биир сүрүн күүс буолар. Онон бу турнир өссө төгүл үрдүк таһымнаахтык бара турдун диэн баҕа санаабын этэбин. Түмүккэ кыайыылаахтар ааттанан мэдээллэринэн наҕараадаланнылар. Бэлиэтээн эттэххэ, бу турнир үгэскэ кубулуйан сылын аайы ыытыллара былааннанар. Гульнара Лукманова, Валерий Павлов, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.